A gha miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o, wa do gu mwẹ kpọnmwẹ o. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ o, a de a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o, wa do gu mwẹ ghọghọ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ, ẹvbo mwẹ, a na miẹn oghọghọ, ẹvbo mwẹ. Adesuwa. Emwi iyuẹ rriọ mwẹ vbe orhiọn. Iye mwẹ. Iye mwẹ o. Adesuwa. Oye mwẹ wẹ iyuẹ ma wẹ mwẹ mwẹ. Ke Ẹdo ka owa di ne I wa ya fi uwẹ la owa ruẹ. Orhiọn mwẹ ọkpa tama mwẹ sẹrriọ wẹ iyuẹ ma wẹ mwẹ mwẹ yeye. Rhunmwuda ọna, ẹ i kpa mwẹ egbe ne I mobọ rrie owa ruẹ, ne u la ne u ghẹ gue. Ẹdẹ, ewẹ ne u vbe wẹ khian ta, ọna wẹ khian tama mẹ. Ẹo, e te iye mwẹ ma wẹ emwi wẹ. Uhin uwu okpia okaro ne suẹn rhie die owa zẹ vbe odọ ne I khian rọnmwẹ. Mwẹ, igbo, ni lu ẹwaẹn. Ọ wẹ mẹ wẹ. Wẹ yayi. Kakabọ nian, I wa yayi kakabọ. Iye mwẹ wẹ mẹ wẹ. Ọ ma, adeghẹ u kha vberriọ. Adesuwa, u rẹn wẹ, I i mwẹ erha, I i mwẹ iye, I i mwẹ etẹn, I i mwẹ ọse. Vbe ọkpa na, ọ kpa ru ne I ya dẹghe. I ma ho ne emwi rhọkpa ye do zagha na rre ruẹ. Ọkpa na mwẹ, ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ ne I ta na, ne u lahọ. Adesuwa. Ghe ma ho na lahọ ni sẹ gue, ghe mwẹ. I ho ne u yan ma mwẹ sẹrriọ wẹ, ọmwaikọmwa rrọọ ne ọ khian sẹtin wan ima ruẹ. Ẹdẹ, orhiọn ruẹ na, ọ wa mwẹ. Emwi ọkpa i rre agbọn na ne ọ khian sẹtin zagha ima vbe ruẹ. Ẹmwẹ ruẹ ye mwẹ gbe. Wẹ sẹ, I vbe gu yeye. Geda mwẹ na. Sẹ, ma vbe koko mwẹ mẹ ne zẹkẹ kue. Emwi iyuẹ lọghọ gbe, mọ ne u do a gu ẹgu vbe owa. Wa wẹ mọ ma ni mẹ nuẹn, ọ i gẹdẹgbẹ. Koyọ. Ẹko. Ẹko. U ma mudia sẹ. U gha wẹ ne ọmwa na, ọ gbe mwẹ vbene a yan ọgọ ga Adesuwa. Ma. Mẹ wẹ ye mwẹ gbe, ya yọ ma vbe. Ẹ ma, ẹ ma dọlẹ. Koyọ. Azẹgẹ sẹ owa, u ma ho ne ẹzọ dee, ẹ? Ẹ koyọ. Okhuo kherhe. Koyọ. Kọ. Are. Lare, lare, Adesuwa. Na lare, na lare. Yebowa. Kọe, ọ bọ wa re. Ayi wẹ, ayi wẹ. La wo wo. I ma rhie emwi na tie wẹ. I wa miẹn mwẹ vbe evba wa na. I te wa rhan rẹn, u miẹn abẹ iyeke wẹ. Ji, vbe u sunu, vbe wa ru, na wa ru vbenian na, vbe u ru. Ah, you see, ẹ ke nọ rhie, ẹ ke nọ rhie. Ẹ rhie nọkpa, u guan rhie unu wẹ ye. Lare, wẹ na nu nẹgẹ khọkhọ ma owa na. Ọ ma mu rhie ma mu ẹ, wa mu tobọ ye yin egbe. Ha? Ẹrọ ya wẹ, ọ ya wẹ vbe iwua. Ẹ ke nọ rhie, ẹ ke nọ rhie. Adesuwa, u guan rhie unu wẹ ye. Kọe, Adesuwa, unu sẹ, ẹ? Gu ya khian, ma unu sẹ zọ. U rhie, u vbe ke nu rhie, u rhie nọkpa. U vbe ke nu rhie, u rhie nọkpa. Ẹzọ gbuẹ a? Ẹ rhie. Wẹ ne ẹzọ gbuẹ a? Wẹ ne ẹzọ gbuẹ a? Nani? Wa sabọ wa sẹ. Adesuwa, ne ọ wẹ Adesuwa ya gie ọre na ne ọ fian na gu mwẹ. Ẹdẹ mu nẹ na, a levba ota na, kpoda wa kpoda iyeke owa nẹ. Eba Adesuwa de viọviọ. Ba vbe uhunmwu dan na, u nẹgẹ khọkhọ ma owa na, ma, ọ mu debo ye mwẹ egbe. Wẹ na, wẹ na, wẹ. Ekọe. Ghẹ mwẹ o, ghẹ mwẹ o, mu debo ye mwẹ egbe ghe ọ na ọvbokhan. Wa mu obọ mu yọ wẹ na. Wa mu yọ wẹ. Ibiẹka na wẹ yi. Iran wẹ. Wẹ a gha wẹ mẹ ghi ibiẹka na ghi iran ku vbe ore na kẹghẹ ne iran dee. Han? Yare. Ọ fo ẹmwẹ ne uwa ta ye uwẹ, ọ da mwẹ nuẹn. U wa gba kua ẹkan. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, vbene uwa gba sẹ na, u ma kẹ ne ọ kha ya mudia nẹ, ọ da mwẹ nuẹn. Akhian, ọ wọ wẹ imu kpokpo ya fa iran rhunmwuda wẹ. Italẹ mwẹ rrọọ. Igbo a rhie nẹ, ọ kẹ ẹdẹdo. Igbo na kpa nẹ, ọ kẹ ẹdẹdo. A ghe emwi ne a ya wa ọkhian. Wẹ, wẹ, wẹ rre ọ ya ọyunnu. Wẹ, Igbo a rhie nẹ, ọ kẹ ẹdẹdo. Igbo a rhie nẹ, wẹ. Wa mu egbe otọ, u do ọna, u do ọna ma mọ na, wẹ. Wẹ, wẹ. U do wu. Adesuwa. Kọ, kọ, iran rhie. Kọ. La, rhie la wa ne u gualọ vbe rhie nẹ. Ẹlẹlu nu ye. La owa ghi rre owa. Wa wẹ ne u da vbe iyu ẹ, u ma do dẹ. Adesuwa. Adesuwa, vbọ khin, vbọ sunu? Ẹo, a wẹ dẹ ma vbe uwa, Adesuwa, vbọ sunu, gu mwẹ guan, vbọ khin? Ọ vbe ne ogie nọ, vbe ne ogie nọ, ne ọ ke ẹvbo ebo rre ne iran tie Iyobosa. Ovbi enogie ne ọ ke ẹvbo ebo rre ne iran tie Iyobosa. Ọ de ma rre otọ a? Ẹ? Ọ ni ma de ma rre otọ. Ẹ, akpọnmwẹ Osa kherhe, vbọ sunu, vbọ i khin na? Ẹ, gele ne a sẹ ọse mwẹ ban. A sẹ ọse mwẹ, I suẹn rrie owa. I ma na dekun ẹvbo odẹ. Ne ọ do, ne ọ gie ukọ ghẹ ne ọ do tie mwẹ rre wẹ, oyin, iye mwẹ zẹ vbe ọvbokhan, zẹ vbe okhuo ne iran rrie owa. Ẹ? Ovbi enogie na sẹtin miẹn unu ne ọ ya tama uwẹ, ighẹ irẹn khian rhie wẹ ye owa. Awa, I ma yayi ẹmwẹ ne I ta na. Egbe muẹn a, ọ mwẹ mwẹ. Ọ zuọ. Ẹo, Adesuwa, te ma tama mwẹ, u ghẹ tama ẹn. U ghẹ yayi mẹ a tama. Ya tama ẹn. I na wẹ imẹ okpia ni wẹ mu ẹn. I na wẹ okpia ni rhie orhiọn mwẹ na wa rre, I na wẹ de, I na wẹ orhiọn mwẹ. Wẹ nian. Adesuwa. Uwẹ sẹ. Ibọ wẹ guan. Wẹ sẹ ni rre. Wẹ tama ẹn ne wa kpasẹ. Ẹ, vbe imẹ wa rre agbọn na, wa khian na sẹtin wa gbe mwẹ miẹn vbe okhuo. Awa. Ọ gha dọghe okhuo, I gha ye okhuo. I gha gbe ima zẹ vbe awẹ mwẹ ọmwa ne imẹ nuẹn. Ah, wẹ sẹ ni rre wẹ mẹ ne imẹ ti ru. Wẹ mẹ wẹ gbe. Tete vẹ. Sokpan fọlẹ ne u dede mwẹ unu mwẹ. Sokpan fọlẹ ne u dede mwẹ o, eh. Enu dede mwẹ o, eh. Sokpan fọlẹ ne u dede mwẹ o, eh. Ẹdẹ mwẹ ne ọ wu mwẹ ko. dede mwa o. Sowobọ ẹre ne u dede mwa orhiọn mwẹ, Adesuwa ne ọ rhiọn mwẹ ko. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Adesuwa ne ukpọn ya yo. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwa orhiọn mwẹ. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Adesuwa ne ukpọn ni ya yo. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Adesuwa ne ọ rhiọn mwẹ ko. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ orhiọn mwẹ. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Ẹdẹ mwẹ ne ọ gho mwẹ ko. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Ẹdẹ mwẹ ne imẹ ya yo. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ orhiọn mwẹ. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Ọkpa ni gha ye egbe ko, la wo unu ẹsọ o. Vbene a ye egbe okpọ wa ko, Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ orhiọn mwẹ. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ orhiọn mwẹ. Enu dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u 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 dede mwẹ orhiọn mwẹ. Ẹdẹ mwẹ ne imẹ ya yo, ukpọn ne imẹ ya yin egbe, la wo unu ẹsọ lọ, ẹdẹ mwẹ ne u dede mwẹ. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o, enu dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. Enu dede mwẹ o. Sowobọ ẹre ne u dede mwẹ o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. I gha gua wẹ mẹ dẹghe, wẹ mẹ dẹghe lọdọ, ya vbe vbo vbe wẹ mẹ dẹghe o. Wẹ nọ ni mẹ mina miẹn, I gha gu wẹ wẹ mẹ dẹghe, wẹ mẹ dẹghe orhiọn mwẹ o, ya ye evbare mwẹ wẹ ghi nọ. Eni mẹ mu o, la unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, la wu orhiọn mwẹ o. Unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ o, ne u ghẹ sẹ mwẹ rae o. Awẹ ọmwa ni mẹ mwẹ nuẹn o, ọ gbe mwẹ vbe ye ko, u lẹghẹ mwẹ ni mose mwẹ o. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe, mẹ ghi sẹtin sẹ uwẹ rae o. Ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye uwẹ o, mẹ ghi sẹ uwẹ rae. La unu ghẹ sẹ mwẹ rae o, ne ọ mwẹ ke ọmwa rhọkpa, u ye yi ya sẹ egbe iye mwẹ. se gbe iye mwẹ o, ne u ẹsẹ mwẹ rae o. Ne u ẹsẹ mwẹ rae o. Ọmwa ka ọmwa rhọkpa, uyẹn yi ya se gbe iye mwẹ o. Ne u ẹsẹ mwẹ rae o. Wẹ ọmwa ni mẹ mwẹ nuẹn o. Ọ gbe mwẹ vbe ye ebo, u lẹghẹ mwẹ ni mose mwẹ o. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe, mẹ ghi sẹtin sẹ uwẹ rae o. Ne ọmwa ka ọmwa rhọkpa, uyẹn yi ya se gbe iye uwẹ o. Mẹ ghi sẹ uwẹ rae, ne u ẹsẹ mwẹ rae o. Ne ọmwa ka ọmwa rhọkpa, uyẹn yi ya se gbe iye mwẹ o. Ne u ẹsẹ mwẹ rae o. U ghẹ diguẹ mwẹ ya. Mi. U ghẹ ye. Levba ẹre. Levba ẹre. Ye vbe nọ ni. Ye wẹ ne I du mwẹ ma ne I logi yọ. Ẹ vbe do miẹn emwi yọ na wẹ ne ọ khọ vbe mwẹ. Ọ ma ya tua obọ yọ. Ọ vbe wa gbe orhiọn mwẹ emwa ne ọ mwẹ do wọlọ ọmwa okua. Eze gia lẹ nian. Avbe emwi ne ekhọe vbe na do wẹ, rẹn wẹ emwi ne ọ khọ vbe mwẹ. Akpọnmwẹ Osa. Ẹdẹ. Osa mu ẹdẹ ne ọmwa hia. Usẹ dian. Koyọ, koyọ, koyọ. Koyọ. Egbe ma te rran vbene uwẹ rre na, ẹ te gbe ghi rran. Koyọ, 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 koyọ. Baba, isẹ ugbo nodẹ. Ẹ si na vbe mu ẹ ivua to na. Ẹmwata. Wa vbe gbe na wa ka ẹre. Kere vbọ, na vbe ni wẹ nọ kẹ guẹ sẹ vbe. Ena hia vbe ọ ghi mẹ. Ẹhẹn. Obọ wẹ ghẹ gbuẹ dee. Ah, isẹ. Ọmọ nọ kherha. Adesuwa. Adesuwa. Sa, baba, I dee. La rre ghẹ, ọse wẹ rre ghẹ dee. A titi na wẹ ọse wẹ nọ. Ọ rhuan mwẹ nọ. Umi uka na mwẹ. Ipọtu ne ọ dido ye rre ẹgbo na vbe do. Adesuwa. Ọse wẹ ẹdẹ. Vbe fat ne ọ gbe mu gun mwẹ. Iye, ẹmwata. Wẹ se, Yomi, wẹ se. Koyọ. Wẹ se. Deghẹ ọ ye se. Koyọ. Nene yin ọ wẹ ye odọ. Ifian vbe ọghẹ, orhuan ma ma gbe. Ee, wẹ se, irhi kpolo a. Wa, ọ wọn ogi nọ ban. Giagia yọ. Baba, wa rrie fo. Ọmọ ya ka ẹ. Mẹ te ye kun fi. Wẹ miẹn na. Wẹ se. Ọmọ ẹgbẹrẹ ko ji vwọ ọdọ. Baba, wẹ se. Ima vbe ru nẹ sẹ odugbo na. Eo, vbene Osa wẹ ne iran ye rriọ yi. Akpọnmwẹ Osa wa rere. Ivbe ne ọvbokhan wa le na, ima koko rriọ. Na gia nene vua tunu mu rre, na gia yọ. Rhie, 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 ne uwa rrie eko wa. Baba, do carry. Yo, na bi ku ba rhie. Umo ya ka o, go hàn. Ẹko wa bun wẹ nẹ. Ọ de nu mẹ vbọ. Ọmọ ne ọ na rhie vbe ẹgbẹ, ọmọ egbe. Ẹ giagie. Ijere! De na khuẹ mi? Ẹdẹ, ne u de dun ọmwa agbọn. Ọmọ ọmọ de ma muẹn. Azẹn ne u ya ru ẹsẹ rriọ, ne Adesuwa ma ya rẹn ne egbe ne u ya mu Adesuwa rria. Azẹn ne u ya mu awa mwẹ rria. Ọmọ ọmọ rhie ma gbe ko na, na gua ọghe mẹ sẹ obọ ya ọkpan. Rhie evbare. Ẹdẹ, tota ne u rhie evbare. Tota ne u rhie evbare, ghe uwa mu mwẹ gba ne erhunmwu ne ọ ghe mwa. Wẹ wẹ. Ne ọ tota ne ọ rhie evbare. Ighẹ ne imẹ ta na re. Ẹdẹ. Kpẹdẹ, mẹ kpọrhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. I gu ẹwa lele mwẹ rhie evbare. Wa mu yọ wẹ na. Ọvbokhan na mobọ wẹ, ekhọe. Ọ wẹ ne a na miẹn uwu ya obọ ọvbokhan na. Wa tota rhie evbare, tota rhie evbare, tota rhie evbare. Tota, kpọ uyi. Baba, la ọni sẹ, ma nu wa gui, wa la ọni sẹ. Dagui, dagui. Na ke ku vbe miẹn vbọ yi. Na gui. Na rhunmwuda na mama na wa rhie ọmwa wa. Ugu ma na gu vbọ nu ya wa, wa tu gu kpa. Uwẹ ni wa ba mu alaba ni wẹ. Ẹgbẹrẹ wa. Ẹgbẹrẹ wa. Wa na wa mẹ lare, uwẹ wa na guẹban. Ẹguẹban. Ẹguẹban. Ẹguẹ. Ẹguẹ. Ọbọ la wẹ. Ẹguẹ. Iji mu ẹhun na. Iwe na kina. Wa kpa owa na rre. Wa ni mẹ. Wẹ. Wa kpa owa na rre, ẹguẹ. Ọmọ wẹ sẹ, wẹ sẹ, tọnọ ma wẹ sẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Wẹ, wa kpa owa na rre. Te wa kpa owa na rre, ọna, ukhu ẹgbẹ nẹ. Lahọ, lahọ ni sẹ, lahọ. Ẹdẹ, lahọ, wo, lahọ. Uwu kpa. Arẹba. Wa rhie owa wa nẹ, u dia khẹ mwẹ. Ne I ka gu unu enu kpa owa na rre, owa na ma guan na kpa. Wa rhie owa wa nẹ, u dia khẹ mwẹ. Ẹo! Wa gbe wa zagba zẹ ni. Wa do ya zẹ rhie owa wa. Ne u yu jẹ mwẹ rẹ. Hey, Osanobua, ovbi ẹre wẹ wa mẹ te mu wọn mẹ ku vbe na. Ẹkhọe! Baba wẹ na kpẹ na ya mẹ kpẹ. Hey, Osanobua. Ọvbokhan na ni wu ma ru ya ọ miẹn na. U gha ghi rre emwi nẹ. U na rre emwi ye owa na rre. Ivbi u gha kpa, ivbi ẹnẹ. Lare rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Azini, u ya ma Adesuwa ne ọ ma ni wa ya sẹ ana. U sẹtin ya mu awa mwẹ dia. Ọ wọ mu irẹn dee ne u de guọgua, u de ku uhunmwu de ọkhẹrẹ. Kẹmí kẹmí ru wẹ ri u. Ni ma tọ si nọ yin. Ije wẹ. Mẹ wu wẹ. Wọ ya kpọ ye na. Azini ya mu, ọ sẹtin ya mu. Wọ sunu wa yi? Wa tọ kpẹ, Osa wẹ sẹ gu wa rre. Ma bẹghe uhunmwu dan na ne ọ ma ma na. Ọ dọdia mu owa wa. Irẹn ọmwa ne ọ tọtọ ẹre. Emwi na ma vẹ mẹ. Ọ na wa sẹtin do ya zẹ ọghẹ ne ọ mu Adesuwa ne mwẹ rria, ọ do ya mu ọdafẹn mwẹ rria. Ẹ de o, ne ọ de guọgua, ọ wẹ ọ do ya zẹ. Danmwẹ egbe. Wẹ na sẹtin wa mwẹ ekhọe Atose, ekhọe ne ọ wegbe. U na wa mu uwọnmwẹ ku ọmọ na. Rhunmwuda ighẹ ọ wẹ mwẹ owẹ, okhuo na, adeghẹ ọdafẹn kevbe Adesuwa vbe a wẹ mwẹ ọmwa ghẹ, I gha wẹ na mu wẹ khui. Wa tọ kpẹre, zẹvbe vbene u ya guan na. Uwẹ sẹ Osanobua ne ọ fian gbe uẹ. Osanobua ne ọ fian gbe ovbi enogie. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma wa sunu wẹ. Eo! A i rhie agaguẹ ne u ya tota. Ẹghẹ mu bọrọ vbọ ni. Rhie ọmọ na ye owẹ ne uwa biẹ. Rhie igie ọdọ ne iran, ne u gie iran ya mu emwi ne iran mwẹ vbe ekhọe kugbe. Osanobua ne ọ fian gbe uẹ. Eo! Eo! Wẹ sẹ ovbi enogie. Ọma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Eo. Khiẹgbe la ọwowo. Esu wa ne ọ gho mwẹ o. Esu wa ne orhiọn mwẹ o. Emwi ne I gha ru ne iyuẹ nọ, a na ru ẹmwẹ mwẹ. Emwi ne I gha ru ne iyuẹ nọ, a na ru ẹmwẹ mwẹ o. Tama mwẹ, tama mwẹ, imẹ ya rere wẹ. Tama mwẹ, tama mwẹ, imẹ ya rhulẹ wẹ o. Ẹdẹmwẹ ne ọ wo mwẹ. Ọ ghẹ ghi khian egbe. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ emwi ne iye mwẹ ru ma gba yeye. Lahọ yabọ mwẹ. Deghẹ a ru ẹmwẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ. Sokpan, ọ keghi kakabọ da mwẹ, wẹ iye ne ọ wa yin egbe bi mẹ sotọ, ọ wa ru imẹ vbenian na. Ọ na mwẹ orhiọn ne ọ ya mu uwọnmwẹ ku uwẹ. Ọ da mwẹ gbe, lahọ wowo ghẹ ghi khian egbe lahọ. Agho mwẹ wẹ khin, agho mwẹ wẹ khin o, emwi ne I gha ru ne iyuẹ nọ, a na ru ẹmwẹ mwẹ. Tama mwẹ, tama mwẹ, ne imẹ ya rhulẹ wẹ o. Ẹdẹ mwẹ ne Imose, lahọ khian mẹ vbe yan ore. Ọ khian kpẹ kẹkan, eya gha dunna. Wẹ yayi ghe eya gha dunna. Rhunmwuda iyuẹ ma ru ẹmwẹ mwẹ yeye. Iya, ẹmwẹ vbene zẹlẹ uwu sẹ ne ghẹ dunna, ẹmwẹ ya gha dunna. Iye erha ni iyuẹ, ma ghi ru ẹmwẹ mwẹ o. Iye ẹzẹ ni iyuẹ, ma ghi ru ẹmwẹ mwẹ o. Wẹ emwi ne I gha ru, eni ghẹ te wo. Adesuwa ne orhiọn mwẹ, de emwi ne I gha ru ne iyuẹ ne ọ gha na ru ẹmwẹ mwẹ o. Ẹdẹ mwẹ, orhiọn mwẹ ọkpa vbe tama mwẹ wẹ iye mwẹ ru ẹmwẹ ruẹ. Wa ghe, te ọ ghe, avbe ikpia ni ye ikhuo duẹki ni gbe iran ẹre ukhin, wẹ ghi ikpia na ghi miẹn na ni bun vbọ, iran wegbe gbe, iran fian ogbe. Adesuwa ne orhiọn mwẹ, u ruẹn wẹ a ru ẹmwẹ ọmwa ne I mwẹ nuẹn, te ọ ye gẹdẹgbẹ. A deghẹ I mwẹ emwi ne I ru iyuẹ ẹre, ọ ghi tama mwẹ ne I ya diguẹ rinmwian, rhunmwuda a i miẹn ọmwa ne ọ fo na, kevbe wẹ ne ọ yan ẹre ma yan na khuẹ. Ẹdẹ, ne u deghẹ uwa ma gbọn. Ọmọ ọmọ de ma muẹn. Azẹn ne u ya wu ẹsẹrriọ, ne Adesuwa ma ya rẹn ne egbe ne u ya ma Adesuwa rria. Azẹn ne u ya ma wa mwẹ. Ẹ vbe odugbo, ma ghi kuẹn ni ẹmwẹ o. Tọ ẹ vbe odẹzẹ, ma ghi kuẹn ni ẹmwẹ o. Adesuwa ne orhiọn mwẹ, emwi ne I gha ru ne iyuẹ nọ, a na ru ẹmwẹ mwẹ o. Ọ ma ghẹ gbe okhuo, ẹ ghi viẹ, I gha gu iye mwẹ guan, ma rẹn, la wowo ghẹ ghi viẹ. Ọ ma, ẹdẹ kha vberriọ. Ne ọ yan mwẹ yan kpe te ọkpa ne ọ rre ọmọ uhunmwu giẹda mwẹ. Giẹda mwẹ ne u mu mwẹ dede nian. Lahọ ni sẹ giẹda mwẹ, giẹda mwẹ nian. nuẹn. Orhiọn mwẹ ghẹ lele o lahọ, emwi kemwi ye mwẹ ru ẹre, iwinmwẹ oyoya na nuẹn. Lahọ ne u ghẹ lele o, emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre, ne oyoya na nuẹn. Lahọ ne u ghẹ lele o, emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre, iwinmwẹ oyoya na nuẹn. Lahọ ne u ghẹ lele o, emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre, ne oyoya na nuẹn. Ẹdẹ mwẹ ghẹ lele orhiọn mwẹ, emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre, iwinmwẹ oyoya na nuẹn. Lahọ ne u ghẹ lele o, emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre, ne oyoya na nuẹn. Lahọ ya lekue, iwẹ ne u ya lekue mwẹ o. Ne u lahọ ya lekue, iwẹ ne u ya lekue mwẹ o. Emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre o, ẹdẹ mwẹ. Ne u lahọ ya lekue mwẹ o. Ne u lahọ ya lekue, iwẹ ne u ya lekue mwẹ orhiọn mwẹ. Emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre o, lahọ ya lekue, iwẹ ne u ya lekue mwẹ o. Emwi kemwi ni ye mwẹ ru ẹre orhiọn mwẹ. Ya lekue, iwẹ ne u ya lekue mwẹ o. Adesuwa. Ma. Zẹgiẹ, ne imẹ ke na rrie ẹki. Zẹgiẹ. Ẹghẹ ya ma de emwi ne I wa iran nọ kẹre. Ọkọ mi. Ji, ọni ma sẹ mu avbe amọ ba la o. Osugu, keghe keghe ne I wa ya rinmwian igho, do wẹ wa kpafiẹn ko, ọna ma ke ne ọ ye rriọ. Lahọ, ege mi ye mi do mu orhiọn rhia, lahọ, ege rre ya ma ghọghọ na wa na, lahọ, lahọ, ọ ye. Adesuwa, ọ ye ẹse, sokpan ọkpa nọ, keghe keghe ne ima ya dẹghe ruẹ ne mosi mosi na. Egbe mwẹ miẹn vbene ọ wu mwẹ hẹ. Ena vbene I rre zẹvbe do miẹn wẹ na, vbe do miẹn wẹ na, wa miẹn na. Adesuwa. Ẹyẹn ne imẹ wa mu ne ovbi ọkhan na lọ sọn siẹn na. Uhunmwu ẹyẹn na Adesuwa wa ye ye. na wa winna na, wa wa winna fo nẹ. Ya wa mudia khẹ wẹ, wẹ tota erhan ne ima na miẹn egbe ni, lahọ wo, u do vba mwẹ vbe evba ni, lahọ. Ya rre, u ye na ẹki, ya zẹ lele ni je emwi ne ọ rhie ke ọkpa ne ya dee. Ikpo, ya rhie baba na. Rhie rre o. Ya rhie rre. Ima mẹ wan ne ọ rhie rre ni, unu sunu ẹ. Really? Ẹhẹn. Mẹ vbe yan sunu wẹ. Ọma, ọma. Ẹ ma dẹsẹ ọkhian gbọn, ya miẹn. Okay, so, ure, ure, ya rhie rre, rre, fọn ọkpa. Ẹhẹn, rhie rre. Kọ. Esuwa. Ma. Esuwa. Ma. Egui ni ẹvbo, ọ ghi kpia, ọ ghi fi ugọ tulẹ mu. Desuwa. Ẹyẹn ne mẹ mu ne uwẹ la sọsẹ wẹ ye sa. Desuwa. A du mwẹ ne u gia sunu ẹ. Kakabọ wa a du mwẹ ne u gia sunu ẹ. Hẹn. Adesuwa. Ọ ye egbe ẹre, ọ ghe te ẹre. Wa miẹn emwi ne ẹkpo ikhuo khian ban. Sẹ egbe, a ghe ne ọ kọn uwu ima vbe wẹ. Osanobua wẹ sẹ, I te wo wa bẹghe ima. Adesuwa! Adesuwa! Desuwa! Ma. Mu egbe nẹ. Desuwa. Ma. Desuwa. Desuwa. La mama. Iriẹki. Ọkhọn wa ke ma vo na sudu nọkpa odọ. Eke nọ khọn la. Ọ vbe khọn wẹn, vbe ghi wa bu ẹdẹ a rrie owa. Wan, a ghi a guẹguẹ. Erha rre rhie evba nẹ, Iriẹki dia ye miẹn emwi dẹ, irẹn gba dọn si ọ ghi ye ke nian. Dia ye miẹn emwi dẹ ma yan o. Rhubọ ni ke unu kpa sin, ọ ma kpa. Ha? Hi, edia gha khe emwi ne sin. Hi, Osanobua. baby so, ọ so kankankan. Udo vbirri ghi miẹn ne I ye. I ma rẹn emwi ne ọ ghi uko ye owa o. Lahọ Baba, enu bu mwẹ re. Emwi mwẹ, mọ na biẹ ẹse, ọkọ emwi mwẹ, irẹn o, emọ. Desuwa! Desuwa! Irene. Boghe. Desuwa, bọkhi. Emwi rhọkpa. Vbọ rriọ yi? I te wa do khian sẹkẹ ne u ma rẹn. De were. Ọsẹ mwẹ ọkpa mu mẹ. Ọ wẹ ke ẹ wa ma kakabọ. Ọ wẹ ne I mu ghẹ, e wa rrọọ. Kevbe koko ẹwe. A tie a ya kpa vbe suẹn na ni ghẹ. Ọ biẹ mwẹ ban nian, a ya khian ni vbe ẹvbo ẹki. Ẹ ya mu iyeke, a dẹ iyeke. A dẹ iyeke. Si ẹkpo lẹghe rriọ o. Ọlọ, ẹhẹn, la, u gbe ebe nẹ o. Gbe ebe nẹ mọ, mẹ mẹ dọ ẹkpo rhie evba ẹsin nene ẹwe. Ekhọe, mẹ ọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba ẹre na hin. Iyẹn ne I họn na zẹdẹ ma yeye. Wẹ i nọ te a te gha gualọ ẹdẹ gha ma miẹn ọẹn. Zẹvbe ọdafẹn ne ọ yan owa, I na tie uwa na do zẹ iyo yọ. Emwi ne a ru vbene a na miẹn ọvbokhan ni, agrikpa, wẹ ọ wi gha ma miẹn. Ẹ i re emwi ne ọ gbae, ẹ i tie uwa ba. Heu! Vbene a khuẹn emianmwẹ oya ne ọ sa ke Osanobua. Ẹmwẹ de wẹ te imẹ ba. Ọ ma sẹ a? Ẹmwẹ de wẹ rhunmwuda ẹkha wẹ ne imẹ tota ne uwa ru mwẹ ne u khian ta. Oya ma kua da. Heu! Ewu. Ẹmwẹ de. Ẹmwẹ de. Ọ da mwẹ nẹ. Je wa danmwẹ egbe wẹ, danmwẹ egbe wẹ. Danmwẹ egbe ne u ta, ima ya ju wọ dede biẹ mwẹ ye, ye, ima ya ju wọ biẹ mwẹ. Ẹdẹ na kha na nian, ọ jo erha, ọ jẹ zẹ, okpolo ga wa mwẹ ya mẹ vẹ. Tama. Ọ na fo ya nọ ta yọ vbe dia wẹ, je vbe wẹ. Dikiro na wa be ni kuda wẹ. Mo na ki okpọ pẹli wẹ mọ ẹ. Iye, Desuwa, rhunmwuda ẹdẹ wẹ na wa mu ukpẹ gba vbe ekhui ne ọ ma rran na. Ọ ma sẹ a? Ẹdẹ gha dobọ a ye ra, wẹ mọ gie ra. Uhunmwu ọghe ọ ye ẹzẹ mẹ a, igie ọre ẹzẹ a. Ẹn, ẹdẹ vbe gbugbo ni imẹ vbe owa na ra. Ẹhẹn, a gele wẹ na vbe ta na dobọ vbe a gbe ne ugbo mẹ. Tama mwẹ, emwi ne ọ khian yi mẹ ne ekhọe kpa, vbe a ya gualọ ẹdẹ. Ẹ wa ta nian, I ya gualọ ẹdẹ ọ wi. Ọ ma sẹ. Ọ wa ma. Ọ ma sẹ. Nene erha na kha na nian, ẹ i re hu ẹko a rre mu ẹsotọ vbe uviọ ẹre, viọ ya ru eghu ya le evbare. Amẹ na vbe kha na, ọ ye uhunmwu ya balọ nene amẹ ke ẹzẹ rre, u rhie emwi usa vbọ, u rhie uwa khuẹ. Vbe ọ ghi ya ghi sẹ, ọ ghi wi nẹ nian, ẹmwẹ de, ma ghi kan ruẹ. Uwẹ khian kha na wẹ, mẹ ọ ghi do ẹdẹ mu a, mẹ ọ ghi zẹghe ọ wi. Wẹ a kha ọ bu ne ghẹ a ma miẹn deghẹ mẹ ọ zẹ ọ wi, wẹ vbe ihe. Wẹ, ekhọe ne ọ wegbe a zẹ. Ẹ o, ọ rẹn mu uwa rere ima mu uwa. Wa na tie imẹ ye ẹmwẹ dee. Ọ da mwẹ ne uwa gbe, wa gbọn, wa mẹ ke ne ọ khian wa ya mudia mẹ. Ọni sẹ ẹre, ọna ẹki na ye vbe do, vbene uwẹ ta ban, wẹ i yuẹ. Deghẹ ẹre na miẹn wẹ imẹ, ẹ i yẹn bi uwẹ na. Imẹ ra vbe deba wẹ ta wẹ, ẹ i yuẹ. Ẹre ya mi ye. Ẹ i viẹ, danmwehọ, ọna ẹki na ye ve do. Ẹyin meeting ọre okpo, vbene ọ yan wa vbiẹ, ya hu vbọ rre vbọ, ya gualọ vbene a ya miẹn ọẹn, wọn, ẹ ghi viẹ. A gha miẹn ọẹn. Ẹdẹ mwẹ, ma i miẹn ẹdẹ mwẹ, vbe Osa vbe erha mwẹ, aro ẹ ghi rre. Osa mwẹ ne erha mwẹ, aro ẹ ghi rre uwẹ nọ, a gie mwẹ agbọn o. Ah, Baba, aro ẹ ghi rre. Amẹ vuẹn ki ọghọdọ unu nẹ. I ma rẹn eke ne agbọn ghi ya mwẹ rrie. Utu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ obọ. Ena i guẹ suẹ. I ghi mwẹ tie obọ mwẹ o. I ghi mwẹ tie obọ mwẹ o. I khian ya gbe na ne egbe mwẹ o. Osa la wo wo. La nu do winna mẹ o. Ẹdẹ. U miẹn egbe ne ovbi okhuo la, ọ bi kankankan. Ẹdẹ, ọ wo nọ na. Ẹdẹ, ya rhie obọ nuẹn, ya rhie obọ nuẹn. Ya rhie obọ nuẹn, ya ma wẹ, ya ma wẹ. Adesuwa. Bọghi. Adesuwa. Ẹdẹ, Ẹdẹ. Ẹdẹ. Eke ne ọ ma rhie mwẹ, avbe ne ọ ma rhie mwẹ, ya gba mu erhan, Ẹdẹ. Ewu emwi ya ma ne vbe ke nọ jeje. Ma ya ye emwi ya ma ne vbe ke nọ jeje. Adesuwa. Ma. Iran gbẹdẹ mu erhan, ọ wẹ wa wuyi na. Na wa mu du ọkpa ne ọ si mwẹ. Mẹ wẹ mẹ vbe ọ sunu. Uwa o wa. Agian, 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 agian. Lare, ọni sẹ. Lare, danmwehọ mwẹ. Wẹ ọ yi iyuẹ ya agbọn lọghọ ruẹ na. Danmwehọ na, danmwehọ. Usun a miẹn na miẹn ni. U gha miẹn. Baba, ọ yayi. Enu wa wa o, igiọdu wa wa. Baba, ẹ na yayi, ẹ na yayi. Adesuwa. Ọ gha mẹ kpa na. Adesuwa. Wa rrie. Wa rhulẹ rrie. Ọ wa nọ rrie. Uwa u ghi iran. Ekpa vbe otọ ni, ọ ghi ma gbe. Wa i khian. Wa na hẹ vbene ọ khẹke. Mẹ i họn mẹ ma ru uwa ni ya yi. U ma ru emwi ne ọ ma gba. Wa wẹ ma gba te. Wẹ wa. Wẹ wa tọ ni ma ga. Tọ ni ma ga. Wẹ ka vbe ya ye. Isẹ ava, isẹ, isẹ. Kpaegbe, ye obọ khian mẹ ve yẹ, ne u kpe ye okotọ ne u gu ima guan. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Wa si eve ye ẹgbẹ ọmọ na gu ima guan. Vbe ọ sunu? Eni wan wa be vba o. Wa ya hẹn mwẹ vbe ẹvbo na wẹ mẹ ọ ye rre ọmọ na. Ebe ne ọ wa viẹ na, ikpẹdẹ agbalaka ẹre ọ wa kpa na, ne a ke gualọ ẹdẹ. Wa hia rẹn vbene iran vbe ẹdẹ yi vbe ẹvbo na. Obọ ma miẹn uhunmwu ẹre iran eva khin. Vbene a wa guan na nian, ẹdẹ, ikian ne ọ khian vbe ẹvbo na, ako ne ọ ye nian, ma ma rẹn. Ẹ ọ ye egbe kan ne ọ na si iwan khama ediọn ne iran lahọ. Ne a rhie obọ yi ima eke ne a ya gualọ ẹdẹ rhie nẹ, wa lahọ wowo, wa lahọ. Ẹmwata, oya, oya na khin, ọna ima vbe họ. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn. Ukpokpa ni ya yin egbe ye ọsọ o. Ediọn. Ukpokpa ni ya yin egbe ye ọsọ o. Ediọn. Ọmwa ne mu ni ye ughe gbọdẹ, ughe gbọkpa ni ya yin egbe ye ọguọghọ o. Ediọn. Ivbi vbe ovbi erha, ivbi vbe ovbi iye, ukpa ọkpa ni ya dẹghe o. Agbọn sẹkẹ yọ mwẹ o, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn. Ediọn mwẹ o, ediọn mwẹ, ediọn ni yẹn vbo. Ediọn. Yobọ khian mẹ ve rẹ. Wẹ kpa ke. Ọnise. Vbe ọ ya sunu rẹ? Baba dọmọ, mẹ vbe ọmwa ẹdẹkẹ, ne mẹ na wẹ ne I lele ẹre ni eke a rrie ẹki. Eke na lele ẹre ni ẹdẹ na sẹ owa ima, ẹdẹ ghi sẹ owa ima. Oyin na gha ma ghi ye mwẹ rre owa na wẹ ọba, iran wẹ emwi fo nẹ ne I na ye vbe eke ne ima na miẹn egbe. I ghi wẹ emwi fo nẹ, I ghi sẹ evba ni, I ma ghi miẹn, I ke wa gualọ ẹe. Wa la wowo. Vbene uwa ta na? Eno, orhiọn owa sẹ. Vbe uwẹ a ghi ro ghẹ de khian gha ye nian? I ma rẹn o, I ma rẹn, baba. Ne a ya bi mẹ rhan otọ mwẹ ẹvbo na, I ke do wan sẹ vbene I ye na. Odo mu ọmwa mẹ du ọmwa mu ẹvbo na dẹ yeye. Ọ ma sunu ẹdẹ vbe ẹvbo na. Ẹ i re te uwa rrọọ gba gui o. Iye mama gba gui, mama gba gui kaka. Ẹ wa kakabọ wa kpa mọ ti mọ ṣe. Avan na ba ghi wa rre egbe na. I do bi da miẹn te ya na gba mu erhan. Ọ na wẹ ne I do rhan ẹre, ọ na si wan ya tie mwẹ ne I do miẹn fa, wa la, wa gu mwẹ gualọ. U ye ẹtin rhan ẹre uwu imina nẹ? I wẹ ne I rhan ẹre na rrọọ o. Emwi na kẹkan ni, emwi na ni. Ne ọvbokhan na ta na, ọ na ẹre obọ kẹkan. Wa wi dobọ mẹ o. A ghi sẹ emwa ne iran ya gualọ ẹre, ne a la ha, ne a la dẹ, e a gha miẹn ọnrẹn. Jọmwa, eba wẹ gbe ye uviẹn. Wa la unu wa wi iyobọ. Emwi ne ọ ma sunu ẹvbo na dẹ. Akwa, ma sunu ẹdẹ. Eni ka wa emwi dan. Wa vbe ne ọ ru. Wa kọ. Kọ ọkhọ na. Wa wo khan nu dan mama. Orinmwẹ nọ, mẹ ọ biẹ. Mẹ ọ biẹ. Te I wẹ ne I khama ẹn wẹ, a sẹ egbe vbọ, ena na miẹn egbe ya gu ẹgbẹn ẹre mwẹ. Ya wẹ ne fian ya gha mwẹ. Emwi ne I wẹ ne ọ ru, ọ wẹ irẹn ru ni sokpan ne ọ kọ orhiọn rre. Ena wẹ ne I khama ẹn wẹ, ọvbokhan ba gbe, I ya miẹn wẹ yọ re. Okhuo na, vbe ọ ghi sunu na? Gbe o mama sẹ mẹ, mẹ ma kẹ wẹ guan rrie na. Emwi ya khan na khin wẹ, ẹdẹ ne uwa ya wa ru, wa gualọ khian, ọ wa gu ima rre emwa vbene I guan na. Uwẹ de gu ima rre emwa na. Uwẹ de na gualọ, ọ gu ima rre emwa na. Eo. Eo, Tua wo ghe mẹ ta na. Wa ghe sẹ dọ, e ghe rriọ ye, e ghe rriọ wẹ ni. Ke ma wẹ. Awa rre ma yẹn vbo, ẹ ma tie ẹre. Ọ ghi ye emwa na nian, ọ ghi ye na. E ghe rre ma, e rriọ wẹ ni. Dee, I wa vbe kpẹ. Ẹn? Adesuwa, Adesuwa, Adesuwa. Uwẹ mẹ egbe ko. Adesuwa ne ọ gho mwẹ, ọkpẹ ni ke khẹ ruẹ sin. Ha! Imose ne ọ gho mwẹ, ayọn ne ọ gbọga, I wẹ mwẹ wẹ gbe. Imẹ vbe khọ wẹ sin, ọmwa Adesuwa. Ayọn gbe uwẹ, ayọn. Ah, iye, lahọ, ekuya, eku iye, ma ghe uwẹ nọ ye. Ah, imẹ, wẹ ye ghi ma vbe ma. Wa ho, wa wa gbe. Hey. Ẹre ọ fi obọ dẹkun ẹdẹ gbe. Lahọ, iye, lahọ. Nene yi vbene a ghe uwẹ ne u biẹ. I wẹ ma Adesuwa ne uwẹ gbe. I ma ni, I to ghe. I wa wẹ ẹmwẹ ne u la wo ne uwẹ gbe. Unu na wẹ wa, ne u ya sẹ ovbi ghi iyeke. Ne u ma na gie ọmọ ovbi enogie ne ọ ke ẹvbo ebo rre. Wẹ vbe gua gbọn vbe guẹ emwi. U na sẹtin wa mu idobo ye emwi egbe vberriọ. I ma rre nuẹn. I ma rre nuẹn. Ẹghẹ ne a ya kha ghi rre nuẹn. I ma ya rre ne uwẹ. Ẹghẹ ne uwẹ rẹn wa sẹ egbe vbọ. Wẹ, ẹdẹ. Unu jẹ mwẹ rre vbe agbọn, ne u yọkhọe, u wẹ o, na bọ mẹ vbe agbọn. Unu jẹ mwẹ rre, ẹre ya wẹ vbe iru. Nana mẹ ne u bẹkẹ uwa agbọn, ya dẹ yuẹ o ne, ya mu uwa, unu jẹ mwẹ rre. Ọdia, ọdia, unu jẹ mwẹ rre. Ẹdẹ wẹ ya khian wẹ. Heo, I ma rẹn. Fine, okay, ma, ga kele nọ. Wa ma ya yi na ghẹ dẹ na. Ẹ jẹ ma wẹ nu fine. Ẹ wẹ nu gba yọ wọ nu ro. Ẹ o, ọmwa na bu ẹre khin we. Wa ẹre ne gbọ ni dẹ. Ma wẹ tua rrie okhuo ni wa bọla wẹ ye. Ju jẹ mwẹ rẹ. Ọna okhuo ne uwẹ mu ye owa. I ma rẹn gha sẹ mu ye owa o. Ẹmwẹ ọba ra do nu. Wẹ ọ wa sẹtin khian oghian ọba zẹ mu ẹn yi we. Ba ọmọ ọmọ na khian rrie ovbi ruẹ, u na wa ya khian we. Okhuo na, u di yi. Okhuo na wẹ wẹ gbe. Iyọra mwẹ. Ẹvbo, wa ghi gbẹdọ. A wa tọ na ghi. Ọ ma sunu vbe ẹvbo na dẹ. U de yo na okhuo. Ẹyẹ wa. A wa tọ. Ẹruru na. Evba na miẹn vbe ẹvbo na dẹ. Ẹruru na. I gbe ra miẹn zẹ vbe ọdiọn wẹ ne ọ rre ẹvbo na. I gha ho ne uwa ye. Wa ye na ya wẹ vbe ne ọ khẹke. Ọ na ma ghi khẹke ne ọ dia agbọn ya. Erriọ wa. Ọ ma ghi khẹke. Erriọ wẹ na rọ la. Wa ghi mu ẹ. Wa sẹ vbe nẹ, I ma rẹn ghe wọ ya khian wẹ o. Ọ gha gbe nene wẹ, ọ gha gbe nene wẹ. Vbọ na miẹn wẹ? Vbọ na miẹn wẹ? Uwa sẹ. A gha miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o, wa do gu mwẹ kpọnmwẹ o. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ o, a de a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o. Wa do gu mwẹ ghọghọ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ vbe ẹvbo mwẹ, a na miẹn oghọghọ vbe ẹvbo mwẹ, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa do gu mwẹ ghọghọ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa do gu mwẹ ghọghọ, ọdọ ni yo yaba, ọsọ mwẹ obọ o, Osa wẹ ẹse, wa gu mwẹ kpọnmwẹ Osa mwẹ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o, wa do gu mwẹ ghọghọ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa do gu mwẹ kpọnmwẹ, okhuo ni yo yaba, erha ọsọ mwẹ obọ o, Osa wẹ ẹse, wa do gu mwẹ kpọnmwẹ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. A gha miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a gha miẹn oghọghọ o, ẹsẹse ghọghọ o, wa do gu mwẹ ghọghọ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa do gu mwẹ ghọghọ, okhuo ni yo yaba, erha ọsọ mwẹ obọ o, Osa wẹ ẹse, wa do gu mwẹ kpọnmwẹ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa do gu mwẹ ghọghọ, ọdọ ni rhie yaba, erha ọsọ mwẹ obọ o, Osa wẹ ẹse, wa gu mwẹ kpọnmwẹ Osa mwẹ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Wa gu mwẹ kpọnmwẹ Osa mwẹ. A na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ o, a na miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse Baba o. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse Baba o. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Oghọghọ ma iye o, oghọghọ ma iye o. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse Baba o. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Oghọghọ ma iye. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Oghọghọ ma iye. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse Baba o. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. Osa mwẹ o, uwẹ ẹse. My name is Sister Esther O Edokpayi, the lady of song. Ọmwa ne ọ wẹ ne I ghẹ rre okhuan ni khuan o. Wa ye mwẹ, ọmwa ne ọ wẹ ne I ghẹ rre okhuo obọ mwẹ, sa ne erha mu la, gie sun vbe ẹdẹ ne ẹvbo erha owa gho isa. Yeah, we're done with this job and we are so grateful, and we want to say a very big thanks to Baba God in heaven. As a matter of fact, this was my very first Benin music dance drama, though my other works have been English movies and all that, you know, so I really want to say thank you. We have OKH in this production. We have, what's her name? Esther Edokpayi. And we are saying big thanks to you all out there, our fans, our well-wishers, our reader populace within Africa, outside Africa. We love you all, and we want to say a very big thank you. I really want to appreciate the effort of Harmony Ide, the DOP man, you know. Yeah. He's been there for me in all my productions, and I'm so happy, you know. And I want to say a big shout out to all the members of High Combination Entertainment Planet. Yeah, yeah, I want to say a big shout out to all the performers in this production. So I beg, make una just enter market, make una collect una copy. So, you know, we just dey do am together. Agbẹgu. Brother. Brother. Agbẹgu. Brother. Epa, dọmọ khian. Brother. Agbẹgu. Brother, kue ni wẹ. Iyan ru wọ nua. Agbẹgu, wọ wa yi ne uwa kpana kpiri na. Iye ma ka ma ra lale egbe vbe nian. Agbẹgu. Brother. Ẹgbẹrẹ wa wa wẹ dẹdẹdẹ na. Ẹ o, ẹ o. Agbẹgu. Brother, kue ni wẹ. Ọ na vbiẹ wẹ. Epa, mẹ nọ. Mẹ nọ. Dẹdẹ ne uwẹ ke tu mẹ ẹvbo na, na na miẹn ghẹ na suẹn na. Pa eto wẹ o. Unu ọ khian gbuẹ vbe asọn, gbuẹ vbe avan. Iwu unu ọ khian gbuẹ. Ai, rhunmwuda tẹmwẹ igho kere guẹ, ẹ na tuọ mwẹ. Wẹ ka tu imẹ a? Ilegbe ya guan, wẹ ka tu imẹ a? Rhunmwuda igho kere guẹ tẹmwẹ, hiẹnhiẹn ne u gbe evba.